right, so everybody has Houdini open? 今、Houdini 開いてますか？ So a couple things before we really get started that we'll point out as far as learning how to deal with working with Solaris. So everybody's on the build desktop right now and they're OBJ. 今、もし Houdini 開いていて、それでデスクトップがビルドというデフォルトのものでしたら、 So if everybody could just drop down any object they want, maybe put a box at the origin. ボックスなどを例えば作ったとします。 So now we click on in the network view, you click on OBJ there and you see now there's a new context which is stage. で今このパスネットワークペインの中のパスのところをクリックするとですね、ステージというのがあるのが分かると思います。 So if we dive into stage, そのステージの中に入ると、 we're now in, we're inside of LOP, we're in Solaris, you can see here. 今これがSolaris って書いてます。 So where did our box go? 今作った箱はどこ行ってしまったんでしょうか。 So the difference here is that your viewport in standard Houdini is different from the viewport in Solaris. まず最初にそのSolarisで作業しているときと、それから例えばソフトですとか他のコンテクストで作業しているときはですね、ビューポートが異なります。 And so the reason for that is in order for you to see the result of your USD file or to interpret USD, it uses what's called a Hydra delegate. この USD の環境、それから USD の設定をですね、正しくその解釈、ソフトウェア解釈するためにハイドラというハイドラデリゲートというものをですね、記入します。 And so the viewport in Solaris is a Hydra delegate. このSolarisでのビューポートというのはハイドラデリゲートの一つになるわけです。 And so if we wanted to see that, we can't even do, even changing this visibility here, or sorry, any of the visibility here won't affect anything. We can't see anything. We don't even have those same controls as we do if we popped back up into OBJ. 例えば右上にあるようなですね、プロダクトメニューとかもSolarisですね、何もしません。 So it's really a different way to work. In fact, as you'll see as we go on today, you could almost use Solaris in replacement of OBJ. で、例えばこれから今日ずっとやってみて、理解していけばですね、Solaris のロック環境がですね、今までの OBJ というソップ環境ですね、の代わりになるということもできます。 Okay, so now we'll just do a few basic things. So why don't you guys just drop down a bunch of standard objects and place them in OBJ. Just do whatever you want. It doesn't have to be pretty or complicated. Just place it around and come up with a little bit of a layout. で、今ですね、このソップ OBJ の方でですね、じゃあいろいろと物を置いて見てください。 Maybe even add some basic materials to it. で、もし時間ができたらマテリアルなどをつけてみましょう。 Okay, so hopefully everybody has something, just a little basic scene here. So now, instead of just diving in the stage, let's go up here to our desktops in the top bar, and go down. You'll see there's now a Solaris desktop. So click on that. これがボックスですね。このボックスのところでSolarisを選択します。 Now there's a chance when you change your desktop that it didn't switch because we had just gone back and forth. It might not have switched your network view. So if it hasn't, then just go down and click on stage. で、もしここのネットワークビューのところでですね、Solarisに行かなかった場合は自分でちょっとそのステージでそこに行ってください。 And again, we're back with that empty viewport. I am going to click D, and I'm going to change the background because I prefer dark. で、例えばビューポートで D キーを押すと、表示オプションが出てきますが、これ例えばバックグラウンドですね、ライトからダークになります。 So now, in your stage, in your network view, you can hit Tab. 今、ネットワークビューの中でタブキーをして、Start to type out scene import. シーンインポートというのを探します。 So you'll see there that it gives you 5 options. You can import. There's just the generic one, and then there's all cameras, lights, and materials. で、ここに今5つの選択肢があって、シーンインポート、オール、キャメラ、ライツ、マテリアルがあります。And so let's click on all. 今、オールというのをクリックしましょう。And all that really is doing is it's just a macro for the generic scene importer where
we're just setting a few values by default for you. で、そうすると、これ今作ったものが出てくる。So now we've brought our scene into LOPS. If we go up to click on camera, you should see your camera, so you can look through the camera view. で、それでカメラを選択すればカメラビューが、さっき設定したカメラビューが出てきます。And so there's some new panels that come along with USD and Solaris, and we'll look at those right now. 左下にですね、また新しいパネルが出てきていますけど、この辺から見ていきます。So on the bottom left-hand corner, you see the scene graph tree. で、ここ今左下にあるのはシーングラフトリーというものですね。So this is probably the most important, or the one you'll need to be dealing with the most. で、ここがそのSolaris、USD 使ってくれる一番よく使うところです。So there's lots of stuff here. You can see it. I mean, it works very similar to a standard sort of scene hierarchy tree. で、通常のそのシーンの階層構造を表示するものとですね、同じように、You can click on it and expand the objects. で、変化したり閉じたりできます。And it tells you what primitive types they are. で、プリミティブタイプがどんなものであるかとか。Now, some of those are probably going to look different to you. で、いくつかはですね、前のものとは違うように見えるかもしれません。Like as you see, looking at the box object, for example, you see X-form, and under that you see mesh, and that's USD terminology for the primitives in the USD scene. で、この辺の例えば、プリミティブタイプですとか、そこに出てくる X フォームですとか、メッシュですとか、この辺はですね、USD の定義によるその、プリミティブタイプです。And everything in USD is a primitive type of some kind. If you expand your tree completely, you'll see under that column all the different primitive types that you can have. で、今出てきてマテリアルのところですとか、人によってどういうふうに出るかはちょっとわからないですけれども、見れば、それのタイプが出ています。So some other parts about this, there's different things that you can do. You can turn on and off the visibility of those primitives on the right under V. この右の方へ行ってですね、そうすると PLAB となって、B のところをクリックすれば、それが見えなくなったり、それぞれのものがトグルオフにしたりオンにしたりできます。You can click on the draw mode for each one of your primitives and set how you want those to be viewed in the viewport. で、ドローモードのところをクリックすればですね、それぞれ、描画されるかというのを変えることができますし、You can also here on these green dots here, you see that things like let's close the materials, let's open up materials and then close all the other objects in your scene graph tree. So it should look something like that. 今マテリアル以外のものを全部閉じたとします。And then on this little dot that has sort of a plus minus sign there, if you click on that, you can say Save Tree Expansion. で、この、緑色のものが3つ並んでるうちの一番左のやつをクリックしたら、Save Tree Expansion 入っています。So there, let's type in materials. で、これ選択してマテリアルスの名前をつけると、And hit OK. それで OK をします。So now just go in and mess up your scene graph, maybe do something else, open up some of the other objects, or you can close the whole thing. で、それで、ちょっと操作してですね、開いたりしてみる。Now, if you click back on that dot where all those, the one where we saved everything, and you go to that materials tree expansion and click on it. で、これでまた、先ほど選択、セーブ保存したマテリアルというのを選択すれば、さっき保存した状態に戻っていきます。So now you see it saved that expansion for you. で、このように、展開した状態をですね、記録して、それを保存し、また他の時に使う、取り出すことができます。So if you were dealing with a really large scene, for example, or maybe you were just a lighting artist, you're only concerned about certain things, then those are just little ways to help your workflow. で、シーンが非常に大きくなっていった場合に、こういったのを使うと非常に、便利です。The same goes with, and we won't do each one of these, but the same goes with any sort of viewport overrides, which is the middle one, which is things like the draw mode and so on, as well as the last one here, which will have no effect now, but this is also important.
で真ん中のやつはそのビューポートのドローモードですとか、そういったものをですね、保存したりするところで、今日はちょっと今は全部やりませんけど、そういったのがありまして、その次の右側のやつが一番重要なもので、マスクとペイラウトとか、そういったもの。We'll get into that a little bit later, what it exactly does. One of the most important things are things like loading all your payloads and new layers. でここで一つ重要、後での後ほどまたやりますけれども、一番重要なのはですね、ペイロードとロードペイロードというのと、それからビュートレイヤーというところです。Now we haven't talked about payloads yet, but that's they're like referencing in, so it helps you with really large scenes, and we'll look at that later. ペイロードというのはレファレンスのことですけれども、後ほど見ていきます。So now let's take a look at the parameter window for your scene import. 次にそのパラメータのウィンドウの方を見ていきたいと思います。And so this is pretty standard. There's it's self-explanatory at least. で見れば大体その通りという感じですね。And so here you can do things like controlling which objects you're importing. You'll see there's an asterisk here under objects, and that's because we chose that macro and we chose the scene import node. でこれ例えばでオブジェクトのところにアストリスクが1つスターがついてるってことは全部持ってくるという形になります。And as well as whether you want to import materials or not. If you just turn that off, then it'll turn off the materials. でその後マテリアル持ってくるかどうかです。So the other thing, before we move on, to point out too, let's click on something like box object in your scene graph tree. でちょっと先ですね、シーングラフトリーの中で例えばボックスオブジェクトを選択したとします。So you'll notice in the pane next to that, you should see scene graph details. そうするとUI のところですね、ディテールが出てくる。So let's just kind of expand that out a little bit so you get some room so you can see what's there. ここにちょっと少し大きくしてですね、何が書いてあるか見ていきたいと思います。So you're seeing any of the USD prim variables or attributes that are associated with what you have selected in the scene graph tree. でここにですね、それぞれその USD による何がついているかということが記述されているわけです。And then in the pane next to that, you'll see a few tabs. Click on the metadata tab. で例えばここでメタデータタブとかを And again, this has just lots of data associated with it. If you see the custom data tab and expand that, that's where we're storing some stuff, and you could also store your own attributes. ここに自分で例えば多分メタデータってなんていうの他のところをクリックしてると表示されない場合なんですけど、例えばスラッシュボックスオブジェクトっていうところをクリックしてればメタデータが表示されますね。So we're not going to mess with that too much today. これに関してはちょっと今日はあまりやりませんが。So the next one I want you to click on is layer stack. その隣のレイヤースタックというところへ行ってみましょう。So you'll see right here, this is where, as we start to build up our scenes, where we're going to see sort of our Photoshop layers. ここにあるのがそのPhotoshop のレイヤーのような動作するところです。And the same with composition. That just shows you the different types of composition arcs that you have in your scene. でその隣がコンポジションアークを表示するところです。So that's one way to bring everything into Houdini or into LOPs if you maybe started in Houdini or prefer to work solely in Houdini. これが一つそのHoudiniの中でSolaris USD を操作していく方法の一つですね。Oh, I forgot before we do that. If you can also now, with that scene in the viewport, click on where it says perspective. You see all of your render delegates available to you. So if you click on Karma, it should try and render a Karma render of your. 今Solarisにいる限りですね、このパースペクティブ1とかパースク1ってなっているところをクリックして、そこでレンダラーを変更すれば。So it probably looks a little fuzzy, and that's okay for now. So let's go up to File and hit New, and let's start a new empty Houdini scene. 保存してもいいですし、ニューとしても構わないので。And so before we move on, why don't we save our empty scene just so we have, we don't, in case we get any crashes or if we use $hit for anything, it'll have
a spot for it. So で入した後ですね、一回ですね、その場所でファイルセーブをして、ヒップダラヒップをですね、定義します。and I'm just calling mine simple scene. So now let's we should be in Solaris. If you're not, get there. 今ソラリスにいない場合はですね、ソラリスに見てください。So now we're going to drop down a SOP create node. So hit tab and type SOP, and you'll see a few different options. And you want to SOP create. でタブキーをして SOP と打ったらですね、そのうちのいくつか、それでいくつかノードが出てきますけれども、そのうちの SOP クリエイトを選択します。Let's rename that to ground. でこれ名前をですね、グラウンドと変えます。So already here, you can see in your scene graph on the left, you'll see that at the root we have a ground primitive. There's nothing there. There's no mesh yet, but we're going to make one there. で今そうすると、左下のですね、3ビューのところに今作ったグラウンドというのが出てきています。で、ただそれの中にはまだ何もないわけですね。Let's dive inside of that. で、ネットワークビューでグラウンドの中に入ります。So now we're just in SOPs. で、そうするとこれ SOP になります。So let's drop down a grid again. で、この SOP の中でグリッドを実行します。サイズを25、25としまして、And then pop back up into LOPs. で、ロップに戻ります。Make sure if you had switched to Karma to see the render, make sure you go back to just the Houdini GL render delegate. で、SOP に入っているときはですね、カーマが効かないですので、その辺をちょっと注意してください。So you should see now you have mesh underscore 0 underneath ground. で、これ展開したときにですね、グラウンドの下にメッシュアンダースコア0というのができていると思います。So let's take a look at some of the parameters on the SOP create node. では、じゃあこの SOP クリエイトノードのパラメータを見てみたいと思います。So in particular here, you'll see that there, by default, import path prefix is checked. で、このパラメータビューの中で、真ん中ぐらいのところにインポートパスプリフィックスというのがあると思います。And it has a /$OS, and we know that $OS is taking the name of the operator. で、まずそこにいたスラッシュ$OS となってますけど、$OS っていうのはこのノードの名前ですね。ですので、グラウンドって名前つけてればグラウンドが、と評価されるわけです。So just for fun, let's double click in there, and let's just call it something else like food. そのためにですね、名前をちょっと変えてみましょう。So you'll see now in the scene graph tree that it's no longer called ground, there's something now called food. で、そうすると、今度、ツリーのところですね、さっきグラウンドとなってたところがフードとなったのが分かると思います。So as I mentioned in the slides earlier, things like namespace and so on are super important in USD, and this is an example of that. で、先ほどネームスペースが非常に重要という話をしましたけど、この辺が重要なことになっています。And so what this is saying, this is telling us where in that scene graph we want to place our object that we're importing from SOPs. で、これでですね、そのシーングラフのどこからですね、いろんなものを持ってくるかということをですね、In fact, if you were after food, put another /$OS. で、その後にスラッシュ$OS とすることもできます。You get something that looks like this. で、そうすると、今出ているような形になります。So this is just something to keep in mind when you're working with, when you're dealing with a chain or a network in Solaris, it's not operating exactly as what you're used to in SOPs. で、このようにソラリスで作業していくということは必ずします。今まで通りのSOPsと同じように作業していくとは限らないというわけです。So all of these paths, as you'll see as we go along, are super important. So if something's not looking right, there's a good chance that the correct primitives are not selected. で、パスという考え方が非常に重要になっている。何かうまくいかない場合はですね、こういったところをチェックする必要が出てきます。So let's right click on where it says import path prefix, and let's just say revert to defaults. 今のパラメータの名前のところですね、右マウスボタンで Viewport Override とすれば元通りに戻ります。So if you go to a tab now, there's a tab, another tab in your parameter window. It says SOP import. で、今度ですね、SOP クリエイトのパラメータウィンドウのタブが3つ並んでいるところの真ん中に SOP インポートのところがあります。
So we'll get into this later, but this is where you can sort of control if there's any special data, point attributes, and so on that you want to import. This is where you can do that. でここでですね、後ほど触れるかもしれませんが、細かいそのインポートに関することをですね、定義していくことができます。So now let's drop down another SOP create node. ではもう一つ SOP create ノードを作りまして、Let's call this sphere. スフィアという名前にします。I'm going to dive inside here, and you guessed it. また先ほどと同じように、スフィアというノード、SOPインポートノードを作ったら中に入ります。Let's make it a polygon. すみません、SOP create ですね。SOPインポート。Okay, so once that's finished, you can even drag in the viewport if you want to, maybe place your object in a better location. で作ったらですね、ビューポート上で、好きなところに動いたり、動かしたりすることがしても構いません。So there's one other thing that I want to do here. So you'll see that we have the SOP, how we looked at this import path prefix here. で、これ今ちょっと見ていきたいときに、先ほどのパラメータのところにSOPインポートパスのプリフィックスというのがありましたが、So I want these objects, I want this sphere and this ground to be part of, say, my background of my layout. で、この2つですね、グラウンドとスフィアがバックグラウンドになってほしい。So if I go on the ground node, if I now, in front of that $OS, I put a /BG, so it should look like this. で、例えばこのグラウンドのところに/BG/$OS Put the same thing in the sphere object. で、それをですね、スフィアに対してもスタートします。So you see there in the compose stage now, we have a background component, and then we have the ground underneath that as well as the sphere. で、そうするとこの PG というところに Both. So also too, as Ken just pointed out, you'll see now in your network view as well, it shows you the path and how many layers that you have that you're working on or where you are in your scene graph at that time. As well as in the scene graph tree here, you should see BG, ground, and sphere. ですので、シーングラフトリーの方にも BG というのが追加されますし、ちゃんとやってれば、それからネットワークビューの方にも緑色の2で BG、グラウンドとかなんとか出てるのがわかると思います。So now what we want to do is we're going to just drop down a material library. その下にマテリアルライブラリというのを追加します。Connect that up and display from that. で、それで接続して、ディスプレイからロードします。And then once you've got that connected, you can dive inside of it. で、それつないだらですね、中に入って、And so now this is just like being in materials in regular Houdini. そうすると、これを通常のマテリアルモードと同じようになります。So let's drop down a couple principal shaders. これでプリンシパルシェーダーをいくつかここに置きまして、And rename them if you want. で、名前変えても構いません。Change the colors. And once you've created those materials, pop back up to your stage. で、これで今、このステージの以下にマテリアルができたんですね。So what we want to do now that we've created a couple of materials that we want to assign to this sphere and to this grid, you see a button underneath the container path that says Auto Fill Materials. Click on that. 今、そこに上の方にあるコンテナパスのところをクリックします。And so it should have added 2 materials for you in your parameter window there. で、そうすると、このところに表示が下のところ2つ入りましたね。So now you'll see the first line of that material says the name of the material, which is pulling from inside of the library. で、このマテリアルの名前は先ほどこのマテリアルライブラリの中で付けたマテリアルの名前になります。And then that second one is the path, and that path is just like that operator path. So if you look in your scene graph tree, you'll see that's where it put everything. You see materials in your scene graph tree. で、そうすると、シーングラフトリーの方にもマテリアルというのができていて、自分の付けた名前になっていますですね。So now what we can do is, for the first one, for whatever you called it, why don't you take the ground object and you can just drag that into the geometry path.
でこれで例えばこのシーングラフトリーからグラウンドっていうのを取ってマテリアル一つの方にアサインするとか。And then for the red, you'll see there's a little arrow next to the geometry path. You click on that, you can go into your viewport and click on the sphere and just hit enter. クリック三角形のところをクリックして、オブジェクトをクリックしてリターンすれば、それがアサインされるということですね。And so there, you built your first scene graph tree in Solaris. で、これで一つ最初のシーングラフトリーを作ってみました。